am un po' come se non necessario ai ah, pezzi e teita si tratta esercizi um, uh, a sul librum libero come esercizi video dei sito come esercizio fatto anzi in esercizio cum come facto, facto. Uh, facto. Ah, qui ho che smani momenti E <ride> Eh, Fuita difficile? No, fuori non ti interrogata. Non mi difficili credo. Eri vidimus. Ergo, Celerrime. Videbimus. ut possimus plura. di leggere. Io sia. Bene. Quo consulterenzio sbarro, ergo, io sia. Quo quo quinquaginta equitibus per fugit. <susurra> Consul Gaius Terentius Varro cum quinquaginta equitibus canusiam perfugit. Mhm. Mm -hmm. Et quoter idem. A legi hoc eo putavi um, sententiam dicere quo consule. Ah Gaustan. no. ergo ego putabam cogitabam de quarebam oh, no. in textu. Et per preunquisivistico es consul, non consul engo, non quo consul e quest factum, sed quo mozad locum consul per fugit, e quattro mani cesi es di contur pugna cannenzi, ossia. Aspetta. Mm. Ita. Sumam Kartam. in cos lips. Ita. Cazzo libri, ex ercitia interrogata in uh, mm. okay. Foglio, ita in foglio in pagina ergo quadri di ginta 5 milia spectre quadri di ginta 5 milia quindi pedites 2 milia sepping genti equites casi di contour bella 4 milioni peditum un portasse medes di città per il comando qui est quingenti qui chiesi quadra cinta miglia peditum quadra cinta miglia quingenti per sita e per te se puoi del cesi di conto inter di conto rekte dicis et cur clades cannesi ssa gravior terribilior quam clades alliensis Cladis Canensis gravior voidiorque quo puid quam aliensis quod mm, Romani desierant No mm, minime pendet ab eis quis secundum secundum vocabula Qui a Romani? Qui a Romani um, fa sì errante, et caro paciniensis, um, non fa sì No, No, non ho e che scusa cur pugna fuerit difficilior. Romanis, said, cur, i comparantur duo, due pugna e preclare, non è pugna, alliens pugna canensis. Et responsum est. Ad lineam eh, quingente, quingentesima vicesima secundam si alteram iblicitur qua de causa pugna canensis furit fedior et gravior io sia. in in uh, allinea eh, ego Be possum ti dice se de okay. Melius essi tu videris <laughs> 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 Melius essi tu inspectoriz qui ho comodo fortasse mm, Melius E rebit memoriae responsum. Ad liniam quing, quingentesimam... Liniam, non paginam. Liniam <laughs> quingentesimam vicesimam secundam. Sibeterziam. I... It... Bene. Haec pugna canensis aliensi clade, no... clade nobilitate par. Caterum strage exercitus gravior furdior. Ecco, eh. grave Fedior strage, exercitus, propter, stragem exercitus, ed quale è causa? Qui a fuga, ad alliam, servavit exercitum, Sed ad cannas, vix qui quaginta, milites e sunt consulem fugentem. Ecco, ed ma pudalliam, romani sunt victi, sabut cannas plures, cesi sunt romani. Ergo strages fuit maior ad de causa ec pugna fuit fedior. Qui aperirent plures somnios, nonne? Bene. Et quid Marbal Annibalis uasit post proelium Cannense Iosia? Marbal. Marbal Annibalis uasit post proelium Cannense ut is bellum cum Romanis non indiceret. Uh? Uh, bellum cum romanis indiceret. Bene. Primum dicimus ut bellum indiceret quibus dativus romanis. Mm? Ergo bellum romanis indicere. Si bellum cum romanis facere. Non è? Ergo s discrimin grammaticale itadicamos, non è? Ergo bellum indicere romanis, bellum cum romanis facere. Den, Qui dixerat Marbal, dixit, eas Romam noli tempus perdere ic, noli hic manere, noli quietem dare militibus tuis, sed pete Romam cum exercito, cape Romam armis. Nes dixit, nunc debes summum impetum facere in urbem, ut eam capias nunc. Nonne? ita Ergo hoc dixit e, e, Marbal. Nunc omnino vincas uh, Romanos. Hm? Et cur Hannibal non statim progressus est adversus Romam. Cur non statim. Ergo cur non uh, non fecit quod Marbal dixit. Hannibal non statim adversus Romam progressus est. Mm, Cornimis Mres mm, Mirabilis fuit Romam. Mm, oppugnare... Anna mm -hmm. Ita.. oppugnare... capre Anforzase... capri oppugnando... Mm, de fatigatus fuit... E non... Alquanto non um de fatigatus. E siamo vix... Eh, credere poterat si. Sì tan facile posse capere Roma non è qui abbiamo condizioni serant... ottime ei ut roma capereto ah uh, quis ad romanos qui canius canusium perfugerant iosia gaius terentius varo mm, adjuvit. iubite Mm, cave qui seduit romanos qui canusium perfugerant non fuit vir sed fuit femina ah mm -hmm. eh non perfugit sed perfugerant fuit mm. femina nomine apulia nomine L apula Nomine Apula. Nomine Busa. fuit femmina Apula, adesso ah. ex Apulia, se nomine Busa. Busa. Que adiubita. Mm. eos o se sumus in linea quinquagentesima quinquagesima quinta. Quingentesima quinquagesima quinta. Ebbene. Qui mm. di là, quinquagesima quinta. Bene. 555. 55. Ergo. Quidilla Fecit. Videas. Eos qui canusion per Fuggerand. Muller mm -hmm. apula nomine bussa. Genere clara, activitis, frumento, veste, viatico, etiamiuvite. Ergo, quid eis dedit. Comodo eos adiuvit adiuvit eos frumento, viatico, et Mm, vestimentis. Ita est. Ita est. Cur castra minora, erant bina castra romanorum, maglioretti minora. Cur minora fecerunt maturam deditionem. Maturam deditionem fecerunt. Cur castra minora deditionem. Maturam fecerunt. Mm. in linea quindicentesima quadratissima sexta mm. omnibus Labore mi chiedi se vuole riposare chi Mm, omnes qui in uh, minime obes. A mm -hmm. uh, casa minor di dizioni maturam fecerunt quod uh, tam ves uh, fess, vesiores fuerunt okay. milites. Fessi vesiores vel fessi fuerunt milites et E non è questo caso, è un Propter? Propter bellum, un problema. Ecco, Propter vulnera qui a Propter vigilias, uh, qui a Timentis, aspettava ant uh, hostes, Propter ipsum belli laborem. Eta, uh, ipsum, ita uh, belli laborem, benedixi. Um, et. omnes qui in maiora castra perfugerant ergo omnes qui erant in maioribus castris se dediderunt penis dedizionem fecerunt in maior nunc loco maioribus castris It, omnes qui in maiora castra perfuger per in fugger. maioribus castris in maioribus castris mm, poemis se non dederunt mhm mm quidem eorum fugerunt. Et quo iverunt? Mm, ili qui fugerunt. Iverunt ad? Cons? Ad conusiam? Primum venusiam, deinde canusium, una cum consul. Per iverunt venusiam, ubi erat consul, nonne? ne? Ne? nomnes petiverunt canusium. Mm? Ubi aliquas species consularis exercitus erat. Bene? Bene. Ergo, leggere per Gamus, sia. vediamo, squid Rome, in terra, fieret. In linea quinquagesima? No, linea quinquagesima undesettuagesima. Romam neas quidem reliquias. Romam neas quidem Ia reliquias. Ia uc pervenimus, venimus, non ne? Ida. Mm. Lergo inc per gamus. Romam neas quidem reliqu reliquias super esse civium socio sed letas omnes copias alatum puerat. Numquam salva urbe tantum pavoris tumultusque inter amonia romana fuit consule exercituque ad transmennum prioriano amisso cum duobus consulibus duo consulare exercitus amissi non ti aban non ti aban nec ula iam castra romana nec ducem nec militem esse ani bali sapuliam samnium aciam pro petotam italiam pactam nulla profecto alia gens tanta mole gradis non obru, Publius Furius Philus et Marcus Pomponius praetores senatum in curiam hostiliam vocaverunt. Ut de orbis custodie consulerent, neque enim dubitabant, deletis exercitibus ostem ad opugnandam Romam venturum. Tum demum literae a Gaio tenentio consule adatae sunt. Lucium amilium consulem exercitumque caesum se se canusi esse. Reliquas tantae cladis velut ex naufragio corrientem, a dece milia militum ferme esse. Poenum sedere ad canas. Literis consulis lectis centuere patris, praetorem marcum claudium, qui classi ad ostiam stanti praeset, Cantium canusium ad exercitum mittendum scribendum quae consuli ut cum praetori exercitum tradidi tradidi Romam veniret Bene. Ercom. Romam allatum erat allatum fuerat dixerant qui dixerant iosiant iosiat dixerant neas quidem reliquias super esse civium sociorumque, sed omnes copias esse deletas esse victas hm? ergo latum erat romam omnes esse interfectos non ne deletas esse omnes copias et neas quidem reliquias exercitus super esse facile intellegere vocabulo reliqui, reliquiarum non ne ita quod relicum est reliquiae reliquiarum. Ergo Romani crederunt totum exercitum esse destructum, nonne? Esse victum, plane victum. Nunquam io sia, nunquam dicit Livius urbe salva, quia nondum capta era turbs, non ne? Aduc ibi erat tantum pavoris et tantum tumultus Intrameni Romana fuit. Nunquam tantum abuerum timorem, vel timoris romani, quam ac occasione. Mm? Nunquam tantum pavoris e tumultus intrameni Romana fuit. Eh? Desse, cur, tantum, tantopre timebant. E qui accredemant excessitum esse victum, ergoiam nullum nulla messe defensam. inter Hannibalem et urbem nonne? et Romam Consule exercitucque ad trasumennum anno priore amisso cum duobus consulibus et duo consulares exercitus amissi nuntia bantur Quid factum erat quid factum erat io sia, anno priore indes anno praeterito Anno praeterito Mhm. Mm. Mm. Bellum factum est ad ransum Ita. Et consul Victus erat, non exercitus Victus erat, ergo arno prione, prione, hanno prione romani victi erant apud trasum ennum. Nunc, etiam nunc non sia bantur, eaque non bantur, ergo romani man, valde timemant. Um, E dicebant nec ulla iam casta romana nec ducem nec milte messe es omnes esse victos iam nemo manebat Annibalis Apuliam samnium ac iam prope totam Italiam factam dicebant Apuliam factam esse Annibalis des Annibalem cepisse Apuliam regio ubi est Cannae nonne A, em, dicebant Annibalem cepisse samnium Es sparse campagne ed esparse regioni subiego vivo, Samnium mu est beneventum, si viene maleventum antiquitus lain beneventum ergo fetam italiam meridianam ciperant annibal, oc Rome. nulla profecto alle agents tanta molecladis non obruta esset. Dicit Livio, sine è dubbio, nulla in invenitur que non esset obruta. tanta mole cladis tam magna cladis me minisine tante moli sera romanam condere gentem ita mm? versus eh, me tanta mole cladis des tam magna cladis ergo mm, usque ad odiernum diem ai cladis est maxima odiernum diem des Apuromarnos a non odiar nomadiempo nos. Um, ad, ad odiar mm. nomadiempo nos. Giorgia Beh, fuit. Uh, lo de mortis, de proper numerum mortuorum. I eh, proper. Uh, numerum. Uh, I cod fuit ok. minim Bellum orbis terrarum, secundum mm -hmm. primumque ergo mm. fortasse. Qua erunt plures mortui. Ita fuerunt non fortasse. Plure, plures mortui, sede antiquistem poribus, si ducmur de antiquistem poribus, fere nulla pugna fuit maior quam ec, saltem nulla pugna fuit tam magna ut romani tot mites amiserint des nusquam romani tot minites a miserrunt quam ibi apud Cannas eh, in contingente exercitum ida uno die eh spazio news day uh furus filus et marcus pomponius pretore senatum in curia hostilium vocaverunt ergo illi praetores magistratus statim vocaverunt senatum in curia mostiliam, ut loquentur disputare, ut, ut disserent qui de set facendum, ut de urbis custodia consulerent. Ne querim dubitabant, de letis exercitibus, ostem cataginiensem annibalem venturum esse ad Romam oppugnandam. Ergo, Romani quid despectabant, iosia, credebant annibalem venturum, urbem oppugnatum annon. Mm. Ah, neque eum dubitabant, ed u credebant eum constituere romam minire et urbem capere. Ita, urbem. ita, ita urbem capere. Ergo, des certierant, nonne? ne? Et si dux exercitus fuisset marbal, Neque Hannibal fortasse hoc factum esset, nonne? Sa Hannibal, mundissimus, non petivit urbem. Nam, et toc compere un tetiam romani. Qui a littere, alla tesunt, porta tesunt, incuriam, scripte a cuoio sia. Littere, scripte a Gaio Terenzio Consule. menistini eius, erat consul. qui exercitum colligebat eh, canunc non il qui superfuerat proelio et milites sparsos colligebat bene ille misit epistulam ad senatores et dixit lucem emilium consulem emilium paulum quam vidimus et exercitum caesum et interfectum esse mm? dicit ok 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 dicit sese esse canusi hm mm? esse in hoc oppido et reliquias tante cladis ergo ceteros milites tante cladis velut ex naufragio colligentem dixit se colligentem se colligere milites reliquias velut ex naufragio si sì, fit naufragium multa fer omnia mituntur ergo quasi est naufragium apud Cannes naufragium, naufragium exercitus exercitus Romani illes sic colligebat eos mites qui superfuerant et habere nunc dixit ad decem milia militum ferme des fere ferme decem milia militum secum habebat hoc dicebat et dicebat Hannibalem sedere ad cannas morari cum morari ad cannas non è bene ergo is litteris fortasse consules melius se abuerunt non ne is litteris acceptis is litteris lectis quia iam timor qui erat maximus nunc paolo in, minu in minuto serat non ne Come diceva bene, a put canna se non dum profectus es, ad nos opugnandos Litteri sergo consulis lectis, sia patres quid censuerunt. Quid piadiderunt. In censuerunt, mm. marcum claudium. Preasset. Minime. Erat. Censuerunt praetorem Marcum Claudium qui classe ad ostem santi preset Canusium ad exercitum mittendum esse. Bene. Ergo dixerunt patres mittamus Canusium praetorem Marcum Claudium ille qui serat ille Marcus Claudius io sia, erat ille Marcus Claudius erat praetor. Mm, et quod erat ius officium? Officium Qui classi ad ostium sunt Ed I desci de facie Ergo classem ad ostiam. Stanti. Quid cast ostiam... mm. Quid Mm, verbo ma stanti. Nex verbo stare. Stare. Est dativus. Ergo ille preerat ille praetor. Preerat classi. pies classis? Classis est mm, grex navium ita. Ergo ille preerat classi quae ostie erat qui ad ostiam erat stabat nonne ergo erat dux uius classis et patres criderunt bonum esse mittere eum cum navibus ut reciperaret milites nonne et scribendum etciam censuerunt consuli des dictentis mitamus epistulam consuli rescribamus consuli et ei dicamus Rome esse venendum postquam tradiderit praetori exercitum postquam exercitum tradiderit praetori qui cum navi qui navibus eos ducet Romam nonne ita Bene abet, bene abet, mm. ecco se parava da dubbem defendenda. non voleva portare i Teron Milites Roman, o turbem defendend. Oc ok, factum. Essere, ecco, vediamo. Mago romano san cartaginesi. il mago, mm. mago non Victorie svicchia. Romano e cartaginesi. Squid. Mm, Portasse cartaginesi Ita. Est eh, pugnavat cum Annibale, nonne Ergo est nuntius victoriae. nunciat victoriam. Et quibus nunziat victoriam. nunciat victoriam cartaginiensibus qui sunt in Africa. Ergo sicut consul scripsit litteras ad romanos. Ita. Mm, eh, mago petivit. petivit uh, ut videbimus uh, uh, cartaginem uh, ut nunciet anibalis victoria Legamus Annibal fisi. post canem pugnam confestim ex Apulia in moverat. Magonim regionis eius urbes deficientes ab Romanis ac Ipere iubet. Ipse per agrum campanum mare imperum petit, opugnaturus Neapolim, ut urbem mariti mamma haberet. Ab urbe opugnanda poinum abstur, abstuereire. Absterruere? Absterruere, conspecta moenia, inde capuam flectititer. Legati ad anibalem menerunt, pacemque cum eo condicioni posfecerunt. Ut suae leges, sui magistratus, un capuae essent. Annibal ingressus urbem senatum ex templo postulat brocanti bosin de primori campanorum nequid e, nequid eo die seriae rei gereret diem quo ut adventus suo adventus suo festum laetus aclibens celebraret we send the urbe magnam partem die cum sumsit postro senatus frequens status anibali ubi prima eius oratio per blanda ac benigna fuit qua gratia segit campanis quod amicitiam suam romae societati preposuisset preposuisset et inter cetera magnifica promissa policitus brevi caput italiae omni capuam fore dum haec in italia geruntur Nuntius Victoria ad cannas Carthaginem venerat mago. Amilcaris caris vidius, non ex ipsa aciea fratere misus, sed retentus alicot dies in recipientis civitatibus brutiornum apulior, apulorum que, quae dipigiebant. Is, cum ei senatus status eset, res gestas in Italia a fratere exponit cum sex imperatori boseum aquae complexisse o qui o qui disse supra ducenta milia ostium supra quinca milia capisse ex quator consulibus duos o qui disse ex duobus saucium alterum alterum toto amisso exercitu vix cum quadriginta omnibus effugisse brutius apulosque partem sam, samnitium ac lucanorum defecisse ad poenos. Capuam Anibali se tradidisse. Proistantis tot quae victoris verum esse gratis deis immortalibus agi aberique. Ad fidem deinde, tam naetarum redum effundi in vestibulo, curia iusit anulus aureus quitantus acerbus fuit. Ud metientibus dimidum supra tres modius... Dimidium. dimidium? supra tres modius expeviset. Sint quidam actores. Adiecite inde verbis ne, neminem nisi equitum id gerere insigne. Summa fuit rationis. Omni ope juvandum anibale messe procul enim abdomo militiam esse in media ostium terra magnam mi impermenti pugniai quo absumi et tot aquis victores etiam copias parte aliquam minuisse mitendum igitur supplementum esse mitendam in stipendium pugniam frumentum quo tam bene meritis de nomini publico pub, punico militibus yes. Secu... Ita, ita, ita. Consiste ic. Bene. Ad militibus, ita. Uh, ergo. Erque venerunt post pugnam canensem, iosia. Quil ficit? Hannibal post canensem pugnam ex apula in samnium moverat. Hm? Samnium est ad latus apule. Sic est apulia, ic est samnium. Hm? Ad latus. Bene. magonem Regionis saeus urbes deficientes a Romanis a Cipere iubet. Quid facit Hannibal? Hannibal iubet magonem quid urbes deficientes a Romanis accipere. Urbes huius regionis a Romanis deficientes accipere. Nunc tenter huius ia quid significat ab aliquo ad aliquem de, deficere si vede schischere, descischere. Vulta ab aliquem di schischere. Mm. Mm, Un um, urbes deficient a romanis ad cartagineses. Deficere abalico ad aliquem. Mm. Siamo Desch deschiscere. Latini qui desciverant a romanis, esemplicazia. Si soci latini desciscunt a romanis eos relincunt, si deficiunt eos deserunt e transeunt ad hostes hm? Bene. Ergo, qui fecit animal. Animal usit magonem a cipere. urbes a romanis deficientes a cipere urbes qui relinquebant romanos Quia erant quae urbes qui quae dam gentes qui postquam viderunt romanos esse victos bonum duxerunt se coniungere cum victoribus cum cartaginensibus ergo relinquebant romanos et transibant ad cartaginenses Uteus teos adiuvarente, che cogitabant dice, ah, mox romani plane vincentur, ergo melius snobis nobis vides nostras, quando quan pauca, esut, vides nostras coniuncere cum cataginiensibus, cum victoribus, e osque adiuvare, nonne? O ok cogitabant. Ergo hoc ok facit mago. ipse vero Hannibal per agrum campanum petit mare inferum er cup petit mare inferum io sia. cur Hannibal petit mare inferum Hannibal mare inferum petit mm, quod opugnaturus est Neapolim Itet curvulto pugnare Neapolim Ut a beret urbem maritimam. Mm. Quelle non abebat urbes marittimas, non? Ubierat portus. Urbes ubi eh, posset eh, a Cipere auxilia, resimiter rex Africa, non? Poi bantur navibus, eh, e qui a, Italia, ab Africa mare, mare dividitur, non? Ego è necessaria capere capre urbem Maritimam. potuit capre Napoli, mio sia. Mm. o pugnanda, ah. menia cospecta absterruerunt annibalem. Ergo non neapolim, capre potete. Eh, non potut capre neapolim, quale causa? Qui vi vidit menia, satis magna nonne? Ergo, timuit, quadamo, dovidis intellecite intelexites difficile, Capre celerrime anche urbem, vit magna magna, ergo absinuit, et iter flectit capuam, capua est urbs, qui multum di Santa neapoli mm? ergo petivit capuam, ottibi aliquo ozio frueretur, mm? ozia eh, capue di contur, intera legati ad Annibalem ad venerunt. Et pace cum eum ut pacem cum eo facerent. Is conditionibus. Legati. Eh, missi. Eh, a. Exurbe capua. M. Mm? Mi legati qui a dixi. Quedam uh, urbes deficebant. A Romanis, non ne? Ergo capua fuit una exis urbibus. Quemisit legatos. Ed paci facem fecit cum cataginensibus Is conditionibus. Ut. cives qui capo vivant conservarent suas leges et suos magistratos nos dicerunt tu eris noster princeps civis annibal sed sine mm, nos nostra iura conservare nostros magistratos habere no stibi dabimus nescio et unem quandam timi obediemus sed relinque nobis nostros magistratos et nostras leges E qui il fecit Hannibal. Hannibal urbem ingressus statim postulavit senatum. Ex templo postulat senatum. Nonne? Ita. Precantibus inde primoribus camparorum ne quid eo die sedere e agere generet e die adventus suo festum netus at liben celebraret visenda urbe magnam partem die consumsit. Ego convocavit senatum, nonne? primores civitatis. Et quid fecerunt illi primores principes campanorum? Dixerunt: Noli quid quam uh, odie agere. Et ipse tibi sumas quietem diem festum advento tuo des primus dies quo uc pervenis ergo sum et ibi et nobis omnibus diem festum ergo una letemur. temur ut iucunde transeamus diem hm mm? iucundum habeamus diem hoc dixerunt et ille annibal consumpsit magnam diei partem quomodo iosia consumpsit magnam partem diei cum sum sit magnum partem diei visenda urbem mm. Mm. urbe urbe visenda si visendo urbem. mi stanco mad la nonne advena illi mostrabant pulcritudine murbis et ille ducebatur per vias ergo mirabatur videbat ispiceba urbem. nil serium egit eo die primo die postero die ergo die come seri, die. In sequenti. In sequenti. Datus est senatus annibali. Hm? Ergo, Annib annibala locutus est senatores. Ubi, prima eius orazio fuit benigna. Ac per blanda. Significa benignius. Per blandus. Idesta. Per blandos Ac benigna significa benigna. Mm. Fuit... Benorifiche? Beh, benefica, benevola. Benevola. Mitis, non è mitis. Et grazias agit campanis, civibus capo, quod amicizia suam, preposuissent, anteposuissent, romane societati, mm? quoniam, mm, uh, desciviscent. Uh, a romani su transident ad cartaginienses et intercetera magnifica promissa qui dalud pollicitus est Annibal, diosi, qui promissit campanis Annibal promissit brevi mm, campanis promissit brevi. Mm. caput Italiae omni in capuam fore dixit mox des fi eh, mox fiet capo fiet caput Italiae mm? Italiae omni dativus hoc dixit ergo tua sententia est bene an male acceptus a campanis bene captus est a campanis ben aceto sesca campanis ita est et etiam magnum promissum ei eis fecit nonne quid ita. promisit promisit indicit mm, mm, inter ca magnifica promissa todicitus est Mm, Capitaliai brevi. omni capua mafore. Mm. Mm. Ita. Capum futuram S Capitaliae. Bene? Ita. Bene. Ed... Ec fiebant igi. Comodo mon... pot... do Annibale potest mm Capum Capitaliai. Facketi. E qui a Dixit mox ego vincam Romanos, ergo dicam vos es caput Italia. E credebat se vicisse Romanos, ma urbs Roma capienda. Se diam mille cogitabaderebbus post romam captam facendis. Ecco Dixit bene, mox capiam romam et capo a fiet novum caput Italia. Ecco, eh, sed hoc non es facto. Que non com cepiturbe. Ergo, vediamo se a quei Fierent, Roma e io sia, e mh, vediamo se è a quei Faceret, Hannibal. è? Vediamo se. Qui di fatto, un sit aput uh, cartaginenses. Bene, due in italiano, Geruntur, nunsus vittorie, vittorie ad cannas, mago. ad carta eh, mago cartaginem venerat venerat nuncius victoriae ad cannas ille mago qui filius amicalis et fratres ipsius anibalis nonne ille vero non ab ipsa amnibalis ace missus erat sed occupatus fuit ali dies in recipientis civitatibus non in recipientis illis civitatibus io sia quelle linquebant romanos quae deficebant a romanis non ne Civitatibus Bruziorum et Apulorum, mm? Apulia jam diximus Bruzi, est il Regio Italia quenumquo vocatur Calabria, quest inter Siciliam et Campania. Mm? Eh, est in, in parte meridiana, in extrema parte Italia. Non ne? Ergo il descendebat ut per venire ad Africa, non? Bene, ille, cum ei senatus datus est, ergo cum pervenit cartaginem, senatus ei datus est, dest, allocutus est, est in senato, in curia, non? Et exposuit res a fratre res gestas in Italia, fratre. des res a fratre factas, actas, destas in Italia. E qui il dixit, qui il narravit, qui ille exposit Josia. Cum sex imperatoribus eum ace conflixisse. Quid significat? Ox significat... Cum sex imperatoribus... Sunt omnes accusativi come infinitivi. Qui a est il mago qui narra tre, ergo. Tuo punta Et omnia que dicit nonne. Dicit eh, annibalem cum sex imperatoribus ace I Ideste? pun pugnare cum imperatoribus et uh, dicit annibale pugnavisse cum quot imperatoribus sex cum sex imperatoribus pugnavisse occidisse plus quam ducenta milia ostium Scribe numero bene ergo Dixit, annibale moccidisse disse plures quam 200 miglia ostium. Mm. E c'è plures quam quinquaginta ginta miglia. Quot captivo sabebat, io sia scrive. Quot captivo sabebat. annibal. manos captivos. Ita. Ita est. Bene. Enumerat victoria Sanibalis non ergo dixit interfecit homines cepit o homines. Ex quattuor consulibus ita summa est. Ita Fuck. est. Ita. Duecento miglia. Dein ex quattordic. Ed hoc. E supra. E Ita, supra. Ita. quam. Ita. Ex quattord consulibus. Aputrasomenum fuerunt duo. Aput, apud. Apud. Um, cannas. Ali duo, nonne? Ex exquator consulibus annibalem duos occidiste. et ex duobus alterum saucium vulneratum alterum vero toto exercito amixu amisso to locum morde ille qui per fugge illo qui per fuggerat eh, canusium primum venusium de canusium toto amisso exercitu vix cum quinquaginta hominibus effugisse mm? dendicit de bruzios et apulos et partem samnitium ergo multo samnita seciam at lucanorum defecisse a romanis ad penos quod diximus sante deficere ab uno ad alterum capuam se tradisse annibali et pro istanti se tam magnis victoris esse grates de immortalibus agendas hm mm? debere Cartaginenses agere gratis et des gratias de immortali Bosergo et numeravit omnes annibalis victorias. Nonne? Ita. Sed in venitetiam, sed in venitetiam malni quid postulatum. Ergo postulavit. Vidiamus. Ad fidem de inde letarum rerum et fundi in vestibulo curae iussit annulus aureos. Hm? Ad fidem tam letarum rerum. Nunc aurat bonus nuncios, non ne? Eh, Cartaginensibus, quia loco e de Romani svictis. Et ut Cartaginensis fidem ei aberent, quia potrat etia mentiri, non ne? Ergo ut fidem Cartaginensis aberent, ille iussit e fundi in vestibulo, in aditu, iussite e fundi in adido quid anulos aureos ut acervum faceret sed qui qui serant qui erant illi qui gerebant anulos aureos iosia vides in margine paulo infra scriptum est anulos aureos es insigne equitis romani Ergo, qui gerebant anulosaureus. E qui tes romani mm. anulosaureus Ergo, per clari mites, è un coda molto non ne? Bene. Ita. Qui non eran per molti, non eran pauci, né que multi quam pedites, non ne? ergo iu e fuderunt il sanolosaurus et tantus fuit a cervus vide sa cervus cervus quid sit tantus fuit a cervus sanolorum ut metiendi bus diminus metra rodus expire ut quidam sint auctores ut quidam affirment dicant di medium supra tres modius explevisse illum acervum mecientibus quidam dicunt homines, qui metiti sunt illum acervum comperisse fuisse illum acervum dimidium supra tres modios tres modios et dimidium parte nonne ego fuesse fuisse et nos vidimus modios plus minus ve modios sunt Fere all'equilibrio di fallo farlo screzi plus minus me qui des la stress codo vostro forza. Uh, Scritto soccomodo litros. Uh... Ah no, uh, vos scriviti. Si aspetta, eita. Vos scriviti. sita mi danno gli screening licens... Eh, I suoi atti si mutano gli ararum duarum literarum. Ergo uh, IC plus quam tres modios. Ergo fortasse a liquid simile. triginta ginta verissimi Aureorum annulorum aureorum. Non è sta parva copia, è stati smagna copia. Come in fincas, hoc, unc acervum manolorum ex digitis, ehm, sublatos. Vota se cum digitis. Va, non credo. settamen tantum <ride> Tantumanonos, spero, Eos. E fu disse. Ed è a 10. Quid? Con digitis, mm, cruentis. Eita, res minimis pucra. Uh, visu. Uh, ergo, il mago è fuditos anulos ed en addit ec verba. Neminem nisi equitem romanum id insigne genere. Quotudix existiante, non Ergo, tantum equites romani gerunt aec insigna Et summa orazioni sec fuit. Ergo il hoc dixit, hoc postulavit, ut summam faciamus orazionis. Dixit. Annibalem est iuandum omni ope, omni modo, omni auxilio. Mm? Debemos aduvare Annibalem. Eh? Ille vicit multa prelia, non tamen vicit romanos, pugnat in uh, extra patria, ma ergo debemos eum aduvare. procul enim ad homo militia messe milites sunt procul ad homo non in Africa sed in Italia sunt et in terra ostili, in media terra ostium in terra romanorum et ut tot milites codere diximus sia cotide comedant absumitur magna pars magna copia frumenti et pecunie etia ut comedant ergo eh, res non est tan facilis et preteria tot aces victoris etiam copia parte aliqua minuisse hm? ergo etiam partem eh, exercitu eh, exercitus annibalis minutam esse tam multis prelis sane annibal vicit etiam nostri milites aut pauci quidem sunt interfecti nonne es vicimus prelias et nos quoque missimus milites ergo dicit mago censio esse mittendum supplementum mi desco dicit supplementum supplere supplementum es milites ad numerum supplendum mm, ad numerum augendum quia su, supplent eos qui non sunt nonne ergo mitamos novos milites Et etiam stipendium, pecuniam in stipendium, de pecunia qua solvamus stipendia militibus ut patet. Et frumentum quoque ut comedant illi qui sunt eh, eh, eis sive illi smittamus, et omnia qui tam bene de Cartaginensium nomine meruerunt, qui tam bene meriti sunt de nomine punico. Mm? Es qui e fece qui mm, ehm, diciamo merere merit, non è merit a liquid uh, Ita simile, liquidi ti sangue ok quest merere. Ides ti Ita. Ita ergo, o che dici? Non il sunt bene. Meriti qui a vicerunt sepius sepiusque ostem. Ergo. Opportet mitamos ea e quaesunt necessaria, non si bus qui bene merentur denomine punico, ergo frumentum, ergo pecuniam, ergo novos milites. Hoc mm? venit postulatum mago. E dentro in classe videmi mussetiam qui dicerit anno, e responso annonis, ministine annonis? Ida. Ah, e qui sta uh, anno. Ah, hanno S. Es... Mhm. Mm. Mm Multicard nomina simulares Abent. Esempio di grazie Annibal. Ma Arbal. Ita. Anno. Anno Asdrubal, Asdrubal mm. Am Amilcar. Uh, Eto. Hanno qui serat. Scanner cuius mm, non est coniunctus cum Hannibal ille anno annonis, non mago, anno, est princeps alterius fa? Ah, princeps alteri, alterius factionis barcinae. Ita, alterius factionis, non factionis barcinae, eh, quest factio Hannibal, sed alterius factionis. Et... Es ille quid dixit Hannibalem non esse mittendum in Hispaniam nonne? il qui voleva trattenere sublegibus legibus il est e est ammet vidiamo di magoni taglia postulanti um, ergo io sia tu faces esercizium un decimum perfices duo decimum E faces decimum quartum usque ad sententiam quartam. Bene. Mm? E gueturum dicam. Exercitium undecimum totum. Mm? Exercitium duodecimum perficem. Et esercizium decimum quartum. usque ad quartum interrogatum. Bene. Mi distine? Id, iam stella apud um, exerci dias scripsi. Mm, solio liniam Ducere. scribere. Ida. Erat quidam con discipulus meus, qui ho l'invidia, vidio. Erat quidam con discipulus meus, qui hoc facet solibat. Memini, eum eh, survisse. Il solito un um, esercizio fuis stellam si tu facis ponere et lineam subducere. Tu facis eh. Um, A lui di codonente Io sia minime mm. e siamo om omnia vocabula? Ida ah. Vabbè, per omnia vocabula studere o posso memoria okay, ma eh, deve studere mm, no, omnia vocabula Om studere cum. Om, ah, omni studere come omni Aspetta. ecco ti indicativi insomma Aspetta, caso da tipo ita ergo studere omnis vocabulis novis ex hoc capitula, ut bene memoriae meae tenere possim. Dere omnibus vocabulis omnibus. novis uius capituli, ut bene possim ea memoria mea ablativus tenere. Ah, memoriae mea mandare memoria e me e mandare. Ma è... ah, bene. Ti mi explicam, explicam qua de causa si quest. Quid casus, qui casus est memoriae? Est casus stativos. Ita. Ben. Tenere ego aliquid memoria teneo. Memoriter Eita. dico. Non li solicitare ego, non som ebrios. Se no, da, da un momento non credo te, Serbium. Tantum dico che. Quida, nudo. Eguli debam. Certe, no, non, se, se. Me, no, me, no, se, non credo te, Serbium. Tantum credo a te, Senzanum. Se, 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 <sussurra> e e <sussurra> che salieresse. No, no. Se da qui a interdun fit, utali qui non ben intellectum. semper dubium maniat nonne? ergo Ita. potet dissolvere dubia alioquin um, malam consuetudinem e inimus id est si maledicimus den den recordamur uh, mendum et semper ridem mendum facimus ergo potet emendare oblivisci formam um, uh, malam formam et discere bonam nonne? formam rectam emendatam Output transcript: Italo mihi. Halli quantum, Octantum, quantum, uh, michi, quantum debio, mm, Termenda facere. Che sempre grazie al verbom dimmi, care. Ego caro. Mongom nunc non, non oblivisco. Ida. Ergo se più se interrogavo. E a quei video te. Per per ammettere. Utossis bene tenere. Ergo post. 4 5 tempoli spunti. Encipiemmo solatium. Mm? tu abbiessi il sermone romano, non? ed è così e vediamo vediamo come il futuro sarà forse facile, forse difficile forse piacevole, forse no vediamo, ho cinque tempi di spunta. io sì bene. Vale. bene, imposterum vale vale io sì imposterum